Mis oli sinu aasta tähtsündmus aastal 2003? Kas sa mäletad? Aga eelmist aastat? Kuidas on lood praeguse aastaga? Kui tihti sa üldse mineviku ja tuleviku teemadel mõtiskled ja ühteist kirja paned? Mina olen Kerli Nõu, eluloolise töövihiku, minu parimad aastad autor ja kirjastaja. Luba, et annan sulle kolm nõuannet, et sul tuleks elu parim detsember, jaanuar või kas või juuni. Pole paremat aega kui pimedad õhtud, millal elu üle järele mõelda ja endalt tähenduslikke küsimusi küsida. Kes ma olen? Kuhu ma tahan minna? Millised on minu saavutused 5 aasta lõikes? Milliseid toredaid riike olen külastanud, kuhu ma veel tahaksin minna? Elulooline töövihik, minu parimad aastad, aitab ka nendel, kelle tugevaim külg ei ole kirjutamine korra aastas sünnipäeval või aastavahetusel selja taha jäänud 365 päeva lühidalt ja löövalt kokku võtta. Eluloolises töövihikus on täitmiseks kokku igal aastal 10 punkti, mis elu erinevad valdkonnad lühidalt kokku aitavad võtta. Näiteid, kultuur, reisimine, ostud, suhted, pere, kodu, kvaliteetaeg, suurim eneseületus, tööjuures, kodus, puhkehetkel, kus iganes. Kes täitmisega jänni jääb, leiab abi juhendist. Ja lõpuks koguneb kokku inimese enda isiklik elulugu. Miks on mõtete kirja panemine kasulik ja vajalik? Esiteks on see tore traditsioon, mida üksinda või koos perega harrastada. Teiseks on tegemist sinu esikliku elulooga, mis 25 aasta lõikes kaante vahele saab. Miks seda kõike vaja on? Olen ise viimased 7 aastat enda elukohta märkmeid teinud, aastavahetusel neid lugenud, elule tagasi vaadanud ja erinevaid arenguid võrreldes, meenutades ja oma elule tagasi mõeldes on see suur ja tähenduslik lisaväärtus. Loodan, et sinu ellu toob see traditsioon samasugust lisaväärtust nagu minu ellu. Lennukad sulge!